ನೋಡಿದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತೀರಿ ಯೋಗ ಅಂತ? ಎಷ್ಟು ವರ್ಷ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರ? ಎಲ್ಲ ಸಂಗೀತದಲ್ಲಿ ಅಪಸ್ವರ ಆದ್ರೆ ಏನಾಗುತ್ತೆ? ಇದೆಲ್ಲ ಅಪಸ್ವರಗಳು ಆಸಂದಲ್ಲ. ನಾವು ದಿಸ್ ಇಸ್ ದ ಸೆಂಟರ್ ಪೋರ್ಷನ್ ಇನ್ ದಿಸ್ ಪೋಸ್. ಹೌದಲ್ವ? ಇಲ್ಲಿಂದ ಒಂದು ಲೈನ್ ಎಳಿಬೇಕು ಮೆಂಟಲಿ, ತರ ತರದಲ್ಲ ಮೆಂಟಲಿ. ಇದರಿಂದ ಒಂದು ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಲೈನ್ ತಗೊಂಡ್ರೆ ಎಲ್ಲಿ ಬರುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾಯ್ತು? ಈಗ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಸೊ ಅರುಣ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ರಾಂಗ್. ನಾನು ನೋಡಿದ್ರೆ ಅಡ್ಜಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ರು. ಇಲ್ಲಿಂದ ದಿ ಡಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಯು ಟು ಮೆಷರ್ ದಿಸ್ ಫ್ರಮ್ ಇಯರ್ ಡಿಸ್ಟೆನ್ಸ್ ಟು ಮೆಷರ್, ದೆನ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ತ್ರಿಕೋಣಾಸನ. ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ಆಗ್ಬೋದು ಅಂತ ಇಲ್ವ? ಈಗ ರೈಟ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ಬಂತ ಇಲ್ವ? ಹಾಗೆ ಮಾಡಿದ ರೈಟ್ ಆ್ಯಂಗಲ್ ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ಅಂತ ನೋಡಿದ್ರೆ. ಆ್ಯಂಡ್ ಸಪೋಸ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಗಾಟ್ ಬ್ಯಾಕ್ ಎಂಡ್ ಗೊತ್ತೆ. ಈಗ ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಕಂಡುಹಿಡಿಬೇಕು ಅಂತ ನಾವು ತಿಳಿದುಕೊಳ್ಳಿ. ಈಗ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಸಿ ದಿ ಘನ ಆಫ್ ದಿ ಫೋರ್ಸ್. ಘನತೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ ಅದೇ ಫಲ ಗೊತ್ತಾಯ್ತು. ನಾವು ಇಲ್ಲೂ ಅಬ್ಸರ್ವ್ ಮಾಡಬೇಕು ಘನತೆ. ಇಲ್ಲೇ ಘನತೆ ಇರಬೇಕು, ಇಲ್ಲ ಎಷ್ಟು ಕಡೆ ಲಘುತ್ವ ಇದೆ ಎಷ್ಟು ಕಡೆ ಘನತ್ವ ಇದೆ ಕಂಡಿದೆಯಪ್ಪ ನೀನು? ಎಲ್ಲಿ ಲಘುವಾಗಿತ್ತು ಗೊತ್ತಾಯ್ತೆ? ಹಾ ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾನೆ ಈಗ? ಸೊ ಅದೇ ಈ ಘನಕ್ಕೂ ಈ ಘನವೂ ಒಂದೇ ಸಮನಾಗಿರ್ಬೇಕು. ಈಗ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಡಾಗ್ ಪೋಸ್. ನಾವು ಈವನ್ ಎ ಟೀಚರ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಈಸ್ ಡೂಯಿಂಗ್ ಎ ರಾಂಗ್ ಥಿಂಗ್ ಹೌ ಟು ಡೂ. ಈಗ ನಾವೇನು ಮಾಡ್ಬಿಡ್ತೀವಿ? ಈಗ ತಲೆ ನಾವು ಕೆಟ್ಟಂದು ಅದರ ಯಾಕೆಂದರೆ ಅವರು ಆಗ ನಾವು ಇಫ್ ಐ ಆ್ಯಮ್ ಐ ಕೀಪ್ ಮೈ ಟೂ ಹ್ಯಾಂಡ್ಸ್ ಆನ್ ದಿಸ್ ಲೈನ್ ಐ ಮೂವ್ ಎ ಲಿಟಲ್ ಮೋರ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಐ ಕೀಪ್ ನೋ ದಿ ಫಸ್ಟ್ ಆರ್ಚ್ ಆಫ್ ದಿ ಟೋ ಆನ್ ದಿ ಲೈನ್ ಫಸ್ಟ್ ಆರ್ಚ್ ದಿ ಬಿಗ್ ಆರ್ಚ್ ಸ್ಮಾಲ್ ಆರ್ಚ್ ದೆನ್ ಈಗ ಏನಾಯ್ತು ಸ್ಪೈನ್ ಆ ಕಡೆ ನೋಡಿದಾಗ ಹೇಗಿತ್ತು ಈಗ ಹೇಗಿತ್ತು ಸ್ಪೈನ್ ಹೇಗಿತ್ತಪ್ಪ ಮೊದಲು ಹೇಗಪ್ಪ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ? ರಿಪೀಟ್ ಓಲ್ಡ್ ಹೇಗಿದೆ ಸ್ಪೈನ್ ಈಗ ಕಾನ್ವೆಕ್ಸ್ ಇದೆ ಇಲ್ಲ? ದಿಸ್ ಇಸ್ ನೋನ್ ಎಸ್ ಕಾನ್ವೆಕ್ಸ್ ಸ್ಪೈನ್. ಮಾಡ ಏನಾಯ್ತು ಈಗ ಸುತ್ತ ಅರ್ಥ ಆಯ್ತು ಇದೆಲ್ಲ ಗಮನಿಸ್ಬೇಕಂತ ಈಗ ಅರ್ಥ ಇದೆ ಅಲ್ವಾ? ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ವೇರ್ ಪ್ರೋಗ್ರೆಸ್ ಎಷ್ಟು ಕಮ್ಮಿ. ಅದಕ್ಕೆ ಕ್ಲಾಸ್ ಕಂಡಕ್ಟ್ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ವೈ ಐ ಸೇಡ್ ಓನ್ಲಿ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಡನ್ ಯೋಗ ಓನ್ಲಿ ಫಾರ್ ದೆಮ್ ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಕಮ್. ರೆಗ್ಯುಲರ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಬಿಗಿನರ್ಸ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಅಂತ ನೀವು ತಗೊಬೋದು. ಬಟ್ ಹೌ ಟು ಟೀಚ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಫಾರ್ ಎ ಬಿಗಿನರ್ ಹೌ ಟು ಇಂಪ್ರೂವ್ ಇಸ್ ಪೋಸ್ ಆರ್ ಹೈ ಪೋಸ್. ಈಗ ನೀವೇ ಮಾಡ್ತಾ ವಿಚ್ ಇಸ್ ದ ಬ್ರೈನ್ ಆಫ್ ದಿ ಶೋಲ್ಡರ್ಸ್ ಫಾರ್ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ದ ದಿಸ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಅಲೋ ದೆನ್ ಯಾವ್ ಡಿಸ್ಟರ್ಬಿಂಗ್ ಲೈಕ್ ಮೀ ಟಚ್ ಮೈ ಹೆಡ್ ಆನ್ ದಿ ಫ್ಲೋರ್ ಏನಾಯ್ತು ಸ್ಪೈನ್ ಅಲ್ಲ ಇದು ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಆಗಿದೆ. ಹೆಲ್ದಿ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಅಂತ ಇಲ್ವಾ? ಅನ್ಹೆಲ್ದಿ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಏನು, ಹೆಲ್ದಿ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಏನು, ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಏನು, ಅನ್ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಏನು, ಅದೆಲ್ಲ ತಿಳ್ಕೊಬೇಕಾಗುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾನೋ? ಹಿಂಗೆ ಬೋಲ್ಸ್ ಬೋಲ್ಸ್ ಕಲಿಬೇಕಾದ್ರೆ ಮೊದಲು ಏನಾದರೂ ಇದ್ರೆ ಸಪೋರ್ಟ್ ತಗೊಳ್ಳಿ. ತಲೆ ತಲೆಯಿಂದ ಈ ಸ್ಪೈನ್ ಒಳಗಲ್ಲ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ನೋಡಿದ್ರೆ ಏನಾಯ್ತು ಈಗ? ವಿಚ್ ಇಸ್ ದ ಕರೆಕ್ಟ್ ಮೂವ್ಮೆಂಟ್ ಸ್ಟಿಲ್ ಇಟ್ ಗೋಸ್ ಆರ್ ಫ್ರಮ್ ಯುವರ್ ಹೆಡ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಹಿಟ್ ದಿಸ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಫ್ರಮ್ ಯುವರ್ ಹೀಲ್ ದಿಸ್ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಅಂಡ್ ದಿಸ್ ಸ್ಟ್ರೆಚ್ ಶುಡ್ ಮೀಟ್ ಹಿಯರ್ ರೈಟ್. ಏನಾಯ್ತು ಸ್ಪೈನ್ ಹೇಗಿದೆ ಈಗ? ಕೆನಾಲ್ ಬರ್ತಾ ಇಲ್ವಾ? ನಾವು ಅಗೇನ್ ಹೀ ಇಸ್ ನಾಟ್ ಡೂಯಿಂಗ್ ದೇರ್ ವಾಟ್ ಡೆತ್ ಐ ಆಮ್ ಗೆಟಿಂಗ್ ದೇರ್ ಐ ಆಮ್ ನಾಟ್ ಗೆಟಿಂಗ್ ದೇರ್ ವಾಟ್ ಹ್ಯಾವ್ ಐ ಟು ಡೂ ದೆನ್ ಐ ವಿಲ್ ಟೇಕ್ ಹಾಫ್ ಇಂಚ್ ಫಾರ್ವರ್ಡ್. ಏನಾಯ್ತು ನೋಡ್ಬೋದು ಎಲೆಯ ಶೋಲ್ಡರ್ ಬ್ಲೇಡ್ಸ್ ಟುವರ್ಡ್ಸ್ ದಿ ಸ್ಪೈನ್ ಕಾಲ್ನೇ ಬೆಂಡ್ ಆಗಿದೆ ನೋಡಿದ್ರೆ. ಸೊ ಯು ಶುಡ್ ನಾಟ್ ಜಾಯಿನ್ ದ ಲೈಕ್ ಟಿಲ್ ದ ಲೈಕ್ಸ್ ಕಮ್ ಬ್ರಿಕ್ಸ್ ಏನು. ಸೊ ಇದು ಇಸ್ ನೋನ್ ಎಸ್ ಹೋಮ್ ವರ್ಕ್ ಗೊತ್ತೇನ? ಇದೆಲ್ಲ ಮನೇಲಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇರೋರು ತಿಳ್ಕೋಬೇಕಾಗುತ್ತೆ. ನಾ ವಾಟ್ ಐ ಡೂ ನಾವು ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಸ್ಪೇಸ್ ಇದೆಯೋ ಕೆನ್ ಐ ಕ್ರಿಯೇಟ್ ದಿಸ್ ಸ್ಪೇಸ್ ಹಿಯರ್ ತಗೊಂಡ್ರೆ ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಈಗ ಮಸಲ್ಸ್ ಟರ್ನ್ ಆಗ್ತದೆ ನೋಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಏನಾಗ್ತದೆ ಈ ಮಸಲ್ಸ್ ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಟರ್ನ್ ಆಗ್ತದೆ ಈಗ ನೋಡಿ ಮಾಡಪ್ಪ ಏನಾಗ್ತದೆ? ಅದು ಅವನು ಹೀ ಇಸ್ ಡೂಯಿಂಗ್ ಇಟ್ ಇಟ್ ವಾಸ್ ನಾಟ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಇನ್ ಸೈಡ್ ಇಟ್ ವಾಸ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಔಟ್ ಸೈಡ್.
ನಿಂದ ಹಳೇದ್ ಮಾಡಯ್ಯ, ನಿನ್ ಪದ್ಧತಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಡೋಂಟ್ ಟೀಚ್ ಚೀಟ್ ಅದರ್ಸ್ ಮತ್ತೆ ಟೈಮ್ ಬಿ ಓನ್ಲಿ ಚೀಟ್ ಮೀ. ಜೋಶ್ ಕಾಲರ್ ಜೋಶ್ ಮಾಡು. ಯಾವ ಕಡೆ ಬಂದ ಸ್ವಲ್ಪ ಗೊತ್ತಾಯ್ತೀಗ. ಸೊ ಏನ ಏನ್ ಹೇಳಿದೆ, ದ ಬೋನ್ ಇಸ್ ದ ಸೆಂಟರ್, ದ ಮಸಲ್ಸ್ ಆಫ್ ದ ಟೂ ವಿಂಗ್ಸ್. Can I adjust each muscle exactly giving equal distance from the bone to on each part of the muscles? Equal distance. So what I do, I'm compressing, and from here I'm stretching the energy to this little finger in order to bring this muscle inside. Come on, do it. When you go back, you see this is the line of the scapula. Notice that shoulder press very good. The skin of the spinal muscles have to go in descending downwards, whereas the dorsolumbar region has to come up. You understand? So when you are moving this in, this has to go upward. This meets here. As I said, now while doing the prayers, I told you something about the sternum and chest. I said head has to descend and this part, center part of the chest, has to ascend upward. When you open this part, this has to meet. That's what, in a small sentence, but I gave a clue that how you have to go with it. Because I can't just ask you to close your eyes and sit longer when you haven't yet done anything. But this is what exactly it means. When you interlock your fingers, this chest goes upward. As the chest goes upward, now dorsolumbar caves inside. So as it caves in, you have to meet in such a manner, top is descending and lumbar ascending. Melgina. Okay, half of it. You understood? That's how it has to come. Now do it. This was, you know, how you see the pose or how we see the pose. This is an upward extension. You see the trunk extending upward. But I explained here something about the trapezius, rolling the trapezius down, extending the side trunk up. So I gave a shape. You could see the T-shirt shape changing. But in first case, when he did it, he was like this. You understand? Then I said, descend the trapezius, bend the elbows, move the trapezius downwards, and now lift the trunk. Can you see the change occurring there? Now, hige headache, nam trunk maaruka agutho illo anta nodbeku. Now, when he takes the left arm and right arm goes, now show the back to them. So it turns like this. Now, what you do, you are keeping it like this and you just turn. Yesterday I spoke something about this chest. I said open that chest forward. Did I not say that? I said your hand has to move in such a manner that you move this scapula deeper and deeper inside. Now, here what you have to do is, hand is not in parvadasana. Hand is definitely not up there. But you have to move this backward, move the shoulder blade into the body. Now, as the chest goes upward, this being the dorsolumbar region, you know, this is this part which you have to move into the body and turn. Mandali Vada, more and more that side. So this is the shape of Parvatasana, though it is a turning. In Parvatasana, you brought it closer to the spine and you made the alignment by tucking this part inside. You have to feel as though you have pockets, as we have a pocket. Our hand goes into the pocket like this. You have to create the pockets here. These pockets are reversed. So you have to move that inside. The energy will be locked. As you keep money in the pocket, you have to lock this energy here into the pocket. So this is, if this descends downwards, goes, that means from pocket the money is falling. If this goes in, that means you are keeping the money in your pocket. You understand what I said? So move that into the body. That's how the connection is with Parvatasana and Virasana 15. Left arm to the right, other hand. Into the body and pocket reverse pockets. The mouth of the pocket is downward and the bottom of the pocket is upward. So you move that energy from bottom to the top. That's how it has to come. Move in, up. And accordingly the hand adjustment takes place. The right hand, again, the body is equal. ಇಲ್ಲಿಂದ ದುಡ್ಡು ಕೆಳಗೆ ಹೋಗುತ್ತೆ. ಈಗ ಒಳಗಡೆ ಇಟ್ಕೊಂಡ್ರೆ ನಿಮ್ಮ
dorsal region has to, the top dorsal has to meet the bottom dorsal, and bottom dorsal has to lift the top dorsal. That's how the energy should be. The skin part drop. The skin of the backbone drop up. Drop down. And bottom lumbar skin lift upward. Now on that side. Right. Again the left. Because what all of us need is not a twisting pose. Forward bend and backward bends, there are sort of basic things. Here, it is a backward bending. You have to lift the chest, opening the chest. And from here, this is extending, forward, going down, you understand? So lift this upward, this one down, this one up, this one. If I draw the energy line, it should be like going up. If I have to draw the arrow mark, I say arrow, arrow, arrow. So it goes upward. Arrow down, arrow down, arrow down, so this goes downward. And then it meets like back bending into the body. You follow what I said? Do it now.